nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni Ebri shata 24 ya laban 24 ya shani re, Jinghpaw shata Rata rum 12 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, sangga mahtoi lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Baw Ginsa Du Awng hkawm tsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 35 kaw nna 48 hta na rai nga ai. Shaloi shan gaw lam e rai nga yang, byin muk ahkyep jaw ai hta shi re ai chye lu ai mung tsun dan mu ai. Shanhte dai lam jawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nga nna, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte chyawm gaw kajawng ai hte hkrit gari mat ma ai rai nna, myin la mu ga ai, nga nna myit nga ma ai. Dai rai nna, shi gaw, nanhte hpa rai myit ung ang nga myit ta? Hpa majaw nanhte kraw hta le le waw waw myit nga myit ta? Ngai nan rai nga nngai. Nye lata hte lagaw hpe yu yu mu, ngai hpe masawp yu mu. Myin la ngu ai gaw, ngai hpe nanhte mu ai zawn, ashan hte n rut n ra rawng ai n rai, nga nna shanhte hpe tsun nhtawm, shi a lagaw lata ni shanhte hpe madun dan mu ai. Shanhte gaw kabu ai hte garai n kam lu ai. Naw mau nga ma yang, shi gaw, nanhte nang e sha hpa lama ma lu da mi ni? ngu nna shanhte hpe san mu ai. Shaloi nga kakang daw mi shanhte shi hpe jaw mu ai. Shi gaw dai la nna, shanhte a man e sha dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a atsam marai hte Karai Kasang hpe mu tam lu na gaw, grai yak la nga ga ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham lu na matu mung, shi a shaman chyeju nan ra nga ga ai. Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa sai rai tim, shi a sape ni, shi a kasa ni gaw, Yesu Hkristu si mat ai sha shadu nna, myit kaji karen nga ma ai re. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam ngu ai gaw, mungkan labau hta kalang mi mung shawng de n byin ga nga ai majaw, kasa ni gaw Yesu Hkristu hkum nan shanhte a ka-ang e sa du tsap nga nna, ngai nan rai nga nngai, nga nna tsun di pyi, myit ung ang let myin la sha shadu taw nga ma ai re. Yesu Hkristu a lam hpe Mawshe a tara lam ni hta mung, myihtoi ni ka da ai laika ni hta mung, shakawn kungdawn laika ni hta mung, ka da nga ai rai tim, kasa ni gaw dai mungga ni hpe n dum n shai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Yesu Hkristu hkum nan shi a asai hte hkrut jahpraw ya nna, hkye hkrang la hkrum ai ni rai nga sai re. Anhte gaw Karai Kasang a mungga hta sak hkrung hkawm sa na ra ahkyak nga ga ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam a sakse ni tai nga lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe saw shaga nga ai re. Karai Kasang a mungga shamat kau ai n re ai sha, shi a tengman ai mungga hpe sakse hkam hkaw tsun shachyam shabra ya lu ai ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya nga u ga. Amen. kadun na Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung wa htai ya nna, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai lang na ga san ga tai hta, shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Pagarai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Myitkyina Saradaw Sasana Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbaw bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya nna, nang grai hkawm ai e. Tinang a salu salat n-gun atsam hte lu tam la sai gumhpraw hpe htam shi alu shawng sak jaw bang la nna, dum nta masha ni hpang de bai shagun jaw ai. Dum nta masha ni dai shagun jaw ai gumhpraw lu la jang, shanhte na lata hta du sai gumhpraw hpe htam shi kalang bai matut kahtap bang ra ai kun? E, Hkawn Ra e, nang hkum nan salu salat hte shakut nna Karai Kasang shaman ya ai ja gumhpraw kaw na htam shi, kaw na htam mi hpe nang jaw sai. Na nta, taw buga de nga ai na nta masha ni gaw nang hta kam shamyet nna, nang shagun ya hpe she lu sha taw nga ai re majaw, htam shi gaw kalang bai n jaw ra sai gaw e. Rai timung, shanhte shawang tsawra myit hte alu bang ai gaw kaga le i? Htam shi kahtap bang, kahtap bang gaw n ra ai gaw, na gumhpraw re ai majaw, n bang ra ai yaw. Ndai lang na ga san ga tai hta, December shata 9, Madu Yesu shangai chyinghkai wa ai masat dingsat, Christmas poi hpe galaw ai shaloi, lang ai Santa Claus hte marau hpun ni a lachyum hpe tsun dan rit. Santa Claus ngu ai mying gaw Dutch ga Sinterklaas ngu ai kaw na re da. Myen ga byin n re i? English hku bai tsun tsun rai jang gaw, Santa Claus bai nga wa, Santa ngu gaw san pra ai, Claus ngu gaw shi mying rai nga. Madu a shaning 300 daram kaw e nga lai wa ai, Wa Saradaw San Nicholas hpe shi a mying hpe la ai re. Shi gaw, Saradaw gaw grai lu su ai kanu yan kawa kundung hku kaw na re. Dai majaw shi gaw matsan mayan ni, kaji kadun re ni hpe galoi mung kawan katsan nna, kumhpaw kumhpa jaw karum shingtau ai. Dai hpe la nna, Santa Claus ngu Christmas kaw lang wa ai re. Ya, marau hpun hte seng nna gaw, Madu Yesu a wudang hpe shadum ya ai. Shinggyim masha npawt kanu kawa Adam yan Ewa gaw, Satan e gunglau ai hpe hkrum nna, hkum da ai Eden sun ka-ang na, hpun kaw na namsi hpe di sha sai majaw, shinggyim masha aru arat yawng gaw dagam dala hkrum saga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai, Yesu Hkristu amying shingteng hte hkumhkrang dagraw la nna, Karai Kasang hkang da ai tara lam hpe e kangka hkan shadik let, hpun wudang hta si hkam sai. Hpung shingkang hte si ai kaw nna bai hkrung rawt wa ai hte, anhte shinggyim masha yawng hpe mung, htani htana asak a chyinghka hpaw da ya sai, ngu ai lachyum re. Eden sun kaw na, sun ka-ang na hpun, anhte hpe mara galaw shangun ai hpun, Kalwari kawng e jun da ai hpun, anhte hpe asak jaw ai, Kalwari kawng na asak jaw ai wudang hpun, dai hpe shadum ya re, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na ga san e, jau tai ai hpang, jau prat gade ning na jang she, Saradaw shatai ai kun da? Saradaw tai ai gade ning na jang she, Kadina tai ai kun da? Kadina magam gade ning gun hpai ai shaloi she, Sara byin mai tai ai kun da? Sasana langai mi hta, Saradaw sasana langai mi hta, Saradaw si mat ai, shing n rai hkring sa mat ai shaloi, jau aya hkam la sai, 5 ning na sai, 5 ning a lahta na jau langai ngai, htap htuk ai jau langai ngai hpe lata dang da ya ai, Saradaw hku nna lata dang da ya ai. Rai timung, 5 ning gaw hkrum dup nga ra i? Kadina ngu ai hpe gaw, Wa Sara byin shi hku nna yu nna ra ai kaw, masha Saradaw hta hkan nna, yu nna she jaw ai. Gade ning na jang ngu ai n re ai. Bai na, Kadina ni gaw, Saradaw hte Kadina ni gaw, asak 75 ning hpring jang, Wa Sara byin e, ya gaw ngai bungli kaw na hkring sa na, ngu nna, hpring sa laika bang nna hkring mai ai da. Rai timung, sara byin tai na matu gaw, sara daw, shing n rai cardinal, asak 80 ning du hkra lata la hkrum mai ai. Dai mung i, atsam rawng ai Karai Kasang ra sharawng ai rai yang gaw, asak 80 rai n du yang gaw, sara byin mai tai ai hku rai nga ai. Dai ram nga jang gaw, grai latam lata sai i. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Rili jau ginwang, Loi Lung sara ninghtawn, Wuten Pa mare kaw shanu nga ai, Salang Pita Zinghtung Awng a ga san. Catholic nawku hpung hta laban shani e kyu hpyi woi ai wa, hpung sara n rai yang, kabu gara Chyum laika hpe mai hti mai htai dan ai kun da. Laban shani nawku daw jau ai, nawku jawng kaw nawku daw jau ai gaw, misa hkungga hpa rai nga ai. Jau n nga ai, i, aw jau ni n nga ai, n du ai shara hkan, tara hkaw sara ni, kabu gara shiga hpe hti dan, htai dan ra ai. Dai shanhte hpe jau ni lit jaw da chyalu re. Kalang lang sara ni, sarama ni, salang ni, htuk dum ai, chyum mungga hpe atsawm chye, langai ngai nga ai rai yang mung, shanhte hpe hti shangun, htai shangun mai nga ai. Ahkyak ai gaw, nawku hpung masha ni, nawku hpung matsun ai hpe e atsawm sha hkan ra ai, hpung masha ni hpe myit n mai kataw shangun ai. Kalang lang byin chye ai gaw, dai zawn rai nna, mungga hti nna mungga hkaw ai shaloi, hpung masha ni aput angun wa nga wa chye ai i, hpung masha ni myit kataw wa chye ai, dai n byin hkra, jau n nga ai shara kaw, lit nga ai sara ni, sara num ni, grai sadi ai hte lit la let, mungga hti, mungga htawn ai hpe galaw ra ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Prang Hkudung Jau Aseng, San Pawlu Sara Ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja, RC Camp kaw shingnu nga ai Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ya ten hta, nnang nawn nawn wa ai a majaw, asak si hkrum mat wa sai ni a wenyi ni, ngwipyaw sumsing ja mungdan hta ban sa nga lu u ga, hkala nba jam jau hkrum nga ai ni yawng a ntsa mung, Wa Karai Kasang a bausin makawp maga shaman chyeju hkam la lu u ga, yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu akyu hpyi shakram dat ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Saipyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ngai mu mada lu ai lam bai kam garan kachyan dat lu nngai. Anhte ni tinang hta jan rai na loi mi ja gumhpraw hta lu lawm mat ai rai yang, hpa mara n nga tim, dai wa hpe n shaga mat ai lam hpe mu mada lu ai. Dai hku akyang madun nna gade na wa tim n shaga hkat ai ni hpe mu mada lu ai. Dai gaw, nang hte na a manang jan a galaw lu galaw sha lam mahkrun ni n bung na re. Rai tim, dai hpe n hkap la ai sha, manawn masham myit rawng ai ngu ai gaw, n hkrak ai. Dai majaw, tinang n ju n tawng ai manawn masham ai lam ni hpe koi yen kau nna, kaja ai hku asak hkrung hkawm sa lu hkra, ndai lusha gam ai ladaw laman aten hta, manang wa hpe n ju n tawng ai, mara n dat ya ai lam ni, n kaja ai hku asak hkrung hkawm sa chye ai myit masin ni hpe, shading sharai la nna, asak hkrung hkawm sa lu hkra shakut sa wa ga ngu shadum n-gun jaw dat ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Sasana, Namlim Ba Jau Ginwang, Muklung Sara Nhtawm, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namshe mare lawk masum kaw bai shingnu nga nna, Kambau magam bungli a majaw, ya Pangwa ginra hta bai shingnu nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngai hpe shangai jinghkrai bau maga ya sai, chyeju madu nu yan wa hte, RVA magam gun ni, RVA tengman shiga hpe tinang rau ai aten ni hta n hprai n nyet ai sha, hkap madat hpaji la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai du dep ai shara kaw nna akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai Jahpui Jau Ginwang Pangwa mare kaw du ai shaloi, ngai hpe lam amyu myu hku nna karum la sai chyeju madu ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hte, Karai Kasang Wa kaw nna grau htum ai shaman chyeju hkam la lu u ga matu matut akyu hpyi karum dat ai. Shawng de Zau Bum mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Anhte tsawra ai Wunpawng amyu sha ni langai hte langai, pu gang masin machyi let, shada da tsawra manu shadan let, ahkying gumdin sa wa ga, shada da hkungga lara chye ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai. Yawng hpe Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkruga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Share Lawt Awng hkawn shangwi shapyaw da ai, Hkungrawt Madu ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kuhkai jau aseng Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Shaning 20 ning jan ram n hkrum masai, Rau mare na manang jan, Zinwa Hkawn Tsin hte dai ning she WeChat hku na bai hkrum la lu ai majaw, grai kabu ai, manang jan Atsai mung myit ngwi myit pyaw simsa hkam ja nga lu na matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Nmawk mare buga hta nga ai magam bungli ni hpe rau sha woi galaw ai hte lam madun karum shingtau ya lai wa sai, buga hta shanu nga ai, ya ten hpyen majan a majaw, hpyen koi yen hkawm taw nga ai, buga na manaw manang jinghku jingyu, buga masha ni rai nga ai, Aning Ra, Sumlut Ban Awng, grai myit dum ai hte, ya tatut shi galaw sa nga ai magam bungli ni yawng hta mung, awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi karum dat ya ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau ginwang, San Pawlu shara ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya ten, majan a majaw, Panghkak jau aseng Loi Je, Seng Ja, Asikem kaw shanu nga ai, Jan Madalena kaw lu kaw yawng gaw shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten, shada da tsang gang nga ai makyin jinghku dum nta masha ni yawng, bai Nyawng Le Pyin Nawku Jawng Wang kaw shanu nga ai, Ba Hkawn Yi, Hpu Gam Awng, Hpu Bawk Naw, Tawng Dim, Hkati, anau ni yawng, myi mang ai lam shagu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw awng dang hkawm sa nga lu mu ga, ngai kanau grai marit myit dum ai hte kyu hpyi ya let shagun dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau aseng Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan, Hpa Madu Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta Manmaw Manje, makau grup yin hkan, gasat gala majan byin taw nga ai a majaw, hprawng koi yen hkawm ra nga ai, mung shawa kaji kaba yawng hkra hpe, shanhte du hkawm taw nga ai, gara shinra ni hta, Madu Karai Kasang shimlum ai chyeju ni hte woi lakawn ya nga u ga matu, laksan akyu hpyi ya dat let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlima jau aseng Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawn, Bumsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai kaw na hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ai. Mai Hkawng Asikem hta shanu nga ai, buga na kanu kawa kahpu kanau makyin jinghku ni yawng hte, Tsaba shara Pausa Brang mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galaw hkawm sa ai magam bungli, lam shagu hta Madu Karai shaman chyeju a jaw e, awng dang nga pra sa lu mu ga matu, myit dum shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkrungrawt Madu ngu ai Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. sha anhte a Karai, yu yu hpe awng dang sai, lasung hku ta na rawt tung, ningsan mungkan hpe jahtoi na, shi hkrung rawt wa sai le. Sumsing hkawhka mung shi rai, mungkan dingau hkawhka mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai dai shi si hka nna, masum ya shani hta ban, hkrung rawt wa sai. Anhte a hkye la Madu, Yesu Hkristu, hkrung rawt Madu. Karai ni a Karai, hkawhkam ni a Hkawhkam, jahtum jalai hpung rawng ai, Madu e nang du sha anhte a Karai, si du hpe awng dang sai, lasung hku ta na rawt tung, ningsan mungkan hpe jahtoi na, shi hkrung rawt wa sai le. Sumsing hkawhka mung shi rai, mungkan dingau hkawhka mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai dai shi si hka nna, masum ya shani hta ban, hkrung rawt wa sai. Anhte a hkye la Madu, Yesu Hkristu. Sumsing hkawhka mung shi rai, mungkan dingau hkawhka mung shi rai, mungkan masha yawng a, tawng malai dai shi si hka nna, masum ya shani hta ban, hkrung rawt wa sai. Anhte a hkye la Madu, Yesu Hkristu, hkrung rawt Madu. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.